tego. Jeśli już posłuchasz i poczujesz się źle, to znaczy, że jesteś kurwą. Przykro mi. Obciąg w Utah, chodź, spotkamy się w toalecie. Zrobisz mi dobrze, a ja tobie za to postawię kolejkę. Mam w chuj hajsu i furę pod klubem. Może pojedziemy do mnie, tam obrobię ci dupę. Wyrwałeś na to sukę, to nie myśl, że będzie ci wierna piękna lala. 14 i ten jej kurwa make-up, po którym stajesz się piękniejsza i wygląda na starszą. Bo jeszcze 2 lata temu zobaczyłbyś ją z lalką. Teraz ona jest lalką, więc baw się z nią. Mało czasu, bo przecież zaraz będzie dzwonił tato. Słońce, gdzie jesteś? Przecież już jest późno. Tato, ja wrócę jutro, bo dziś bawimy strasznie długo. No i zerwałeś noc, ona kocha się pierdolić. A jak to robi, to ty myślisz, by zaraz je skończyć. Doświadczona jak w filmach, głupia kurwa, nic więcej. Ja mam w dupie takie pizdy, niech się szerzą na mieście. Ona jest kurwą, zło, wlazło jej dupsko. Jest zwykłą szmatą suczką. Ona jest kurwą, co z tego, że ładniutką kocha ciebie, kocha jego, kocha krótko. Ona jest kurwą, zło, wlazło jej w dupsko. Jest zwykłą szmatą suczką. Ona jest kurwą, co z tego, że ładniutką kocha ciebie, kocha jego, kocha krótko. Tabletka jebła w pufel i jebnie chuj w dupę. Dyskotekowy syf na jajach, na zewnątrz jest królem. Na zewnątrz nie jedną, nie kumam tą jebną. Macho, dyskotekowy łak w stylu techno. Pierdolony król parkietu i ta jego minka. Skurwysynie, elegancik, pacel na tą zgima. Już mu kapie ślina, już jej stawia drina. Już wie, że to będzie prostsze niż łyk wina. Jakaś cipa głupia kurwa, tempa mało lata, kręci dubskiem kręci. Pcha się na kolana, kręci się, wierci, chuja nie trzeba